Bueno, vino esta máquina, una Wertheim, la marca es alemana, no creo que sea fabricada en Alemania, no le vi procedencia, número de fabricación, pero no vi por dónde. Bueno, pero acá el problema que tenemos es que no tiene pedal. El cable con esta ficha, a mí me sale 800 pesos, más irlo a buscar. Póngale que vaya en ómnibus, ya son 100 pesos más, 900 pesos. Y algo le tengo. ¿Cuánto tengo que cobrarle? Bueno, entonces lo que voy a hacer, le voy a eliminar. Le voy a eliminar la ficha y le voy a dejar directo. La ficha es para sacarlo, enroscarlo el cable y guardarlo en otro lado. Entonces va a quedar siempre puesto. Cuando no la usamos más, la desenchufamos, lo enroscamos y lo ponemos acá. Lo que queda el cable puesto ahí. ¿Cómo se hace esto? Bueno, a ver. Mucha gente va a decir, es una tontería lo que está diciendo, es una tontería. Compramos el cable, compramos un pedal genérico, conectamos dos cables acá, dentro del pedal, van dos cables, sigue todo el cable y en la otra punta ponemos la ficha. ¿Está? Derecho, del pedal a la ficha, dos cables acá y dos cables acá, está entero. Bueno, ¿ahora qué hago? Mido la distancia que tengo del piso hasta la máquina, más o menos por acá. Con todo este cable me da de la máquina al piso. Ahora, ¿qué hago? Recuerdan que los dos cables están unidos al pedal y va la ficha. Corto uno. Corté uno. Y estos dos que me quedan libres se conectan al motor. Ya está. ¿Está? Ahora sacamos la tapa, identificamos cuál es el motor. Obviamente esta máquina tiene luz. Voy a conectar la luz, pero estoy diciendo lo básico para poder poner a andar una máquina. Lo básico es esto. Esta conexión se llama en serie. ¿Está? Los dos cables vienen enteros, corto uno y este que corto va al motor. Bueno, sigo. Bueno, así quedó. Acá no hay corriente, está todo desconectado esto acá porque puede venir un chiquirín y meter algo. Esto no tiene corriente. Lo enchufa y anda, y lo enchufa a 220 y funciona, y lo desenchufa y no funciona. Tiene la llave que prende y apaga y listo. Bueno, estoy mirando la máquina, es impresionante. Ya acabo de limpiar el regulador de tensión, acabo de hacer todo el service que hay que hacer. Me falta sacarle un poquito la tierra esta que tiene acá, pero impresionante la ingeniería que tiene. Aparte de lanzadera rotativa como una máquina industrial, muy interesante esta máquina. Bueno, ya está puesta a punto, le arreglamos el problema del cable y ya falta probarla. Bueno, estoy viendo, está bastante fea, está acá. Así que vamos a limpiarla. Y la aguja está cayendo mal. La aguja está cayendo en zigzag muy contra la izquierda. Y cuando la pongo en el centro, sí, no está en el centro, así que tengo que centrarla. Lo más sensato es que este tornillo sea excéntrico. No la conozco, pero me supongo yo que debe ser excéntrico ese tornillo. Así que lo vamos a aflojar. Voy a aflojar este que también debe estar fijando. El brazo. Ahí está. Y vamos a girar este que debe ser el que centra. Ahí está. Lo pongo bien en el centro. Ahí quedó. Me gustó. Afirmo con este. Y aprieto este. Ahora pongo zigzag. Está bien.
Ahí está bien. Vamos a prender la llave. Ahí anda. Vamos a ver si quedó perfecto. Qué lindo que suena, ¿eh? Precioso. Bueno, ya está. Por hoy no voy a usar más el compresor, así que ya lo apagué. Bueno, voy a limpiar todo esto acá. La lámpara que está un poco sucia. Está como que hubiese estado bajo el agua esta máquina. Vaya a saber. Bueno. Ya está pronta. Voy a terminar de armar y la vamos a probar. Bueno. Vamos a ver cómo se enhebra esta máquina. Esta máquina se enhebra así. Porque la dueña creo que no la conoce. A ver esto si está bien. Sí, está bien. Bueno, esto se enhebra así. Acá. Ahí atrás. Venimos por acá. Siempre con el pie levantado, ¿no? Acá. Acá. Tenemos un pasahilo acá que si queremos lo enhebramos y si no, igual anda. Y a la aguja. La aguja se enhebra de frente. ¿Vamos de vuelta? Vamos de vuelta. Venimos por acá atrás, lo enganchamos acá. Por acá. Acá abajo, lo subimos. Enganchamos ese. Y de aquí va la aguja. La aguja se coloca la cara chata hacia atrás. Bueno. Y se enhebra de frente. No, yo explico estas cosas porque piensan que hay gente que no sabe, no tiene ni idea. No tienen la más mínima idea. No tienen por qué saber. Bueno. Fue un día bastante complicadito. Bastante complicadito. Y bueno, después sacamos el hilo como cualquier otra máquina. Esta máquina es rotativa, voy a mostrar cómo se enhebra esto, porque la señora no tiene ni idea. Por lo que me dijo, se la regalaron. Esto es así. Esto es así. Se pone el carretel o la bobina, como le quiera llamar. Entra en esa ranura y así. Cortamos, 10 centímetros colgando, esta abertura va hacia arriba. Si no está en su posición correcta, no entra. Bajamos, sacamos el hilo y estaría pronta para trabajar. Vamos a ver. No tengo tela oscura, toda blanca tengo. Toda tela blanca, bueno. Vamos a probarla con tela blanca. Ustedes me creen si les digo que anda bien, aunque no se vea bien. Porque si anda mal también les voy a decir que anda mal. A ver, no, igual va a cosar medio flojo. Porque le puse aceite. Bueno. ¿Ven esas cosas que está haciendo? Eso es porque la aguja está despuntada. ¿Ven? Rompe la trama de la costura. Voy a sacar la aguja. Está despuntada. Vamos a poner una aguja nueva. Bueno, parece que metió un gol Uruguay porque están los vecinos gritando. A ver. La aguja nueva tenemos acá. Bueno. Yo estoy escuchando el partido bajito. Bueno, ustedes vieron lo que hizo. Vamos a poner una aguja nueva. La cara chata hacia atrás.
enhebramos. Lo único que hice, cambié la aguja. La enhebré, levanto el pie. ¿Ven cómo hizo? Bueno, ahora me voy acá más adelante y vamos a coser más adelante. Vamos de vuelta. ¿Vieron que ya no lo hace? ¿Vieron cómo hizo acá? Que tiraba de costado. Bueno, está cosiendo bien. Recto es este en cero. Este es el retroceso. Bueno, acá tenemos después un selector con dibujos y otro con dibujos en rojo. Lo que están en rojo es para que lo pongamos todas las palancas en rojo. ¿Mm? Lo que están en verde es para que lo usemos donde está marcado verde. ¿Ah? Voy a ir a ese. Verde, verde y verde. A ver ahí. Anda bien. Cero. Haciendo los dibujos bien. Ahí está haciendo bien los dibujos. Ahora voy a hacer un dibujo especial. Los dibujos especiales no son caprichos del fabricante. Ven que están en rojo y ven que las palancas tienen cosas en rojo. ¿Mm? Rojo, y tiene dos tipos de dibujo, A y B. Voy a poner a ver. ¿Cómo cambio esto? Estoy mirando cómo cambio, a ver. Ajá. Con esta misma palanca, voy cambiando acá. ¿Ven? Ese. El A está acá abajo. Debe ser para este lado. A. Bueno, ahí está, vamos a ver si es así. Perfecto. Ahí está. A ver, voy a hacer el... dentro de la... voy a hacer ese otro. Y ahora me voy a pasar al B, que es este de acá. B. No, está andando bien esta máquina. Señora, puede pasarla a levantar. Linda máquina tiene.
Hay que limpiarla bien. Esto quedó así. Acá tenemos la llave que apaga todo. ¿Ven que apaga la luz? Bueno, será hasta la próxima. Ya es tarde. Voy a comer algo y será hasta mañana. Que pasen bien. Nos estamos viendo.